Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhirah wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim. Yang sama-sama kita hormati Bapak Camat Anabanua bersama seluruh jajarannya yang hadir pada kesempatan ini. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Kalola bersama seluruh jajarannya. Yang kami hormati segenap panitia pelaksana Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh panitia pembangunan masjid. Yang kami hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, tokoh pemuda, dan tokoh-tokoh yang lain yang hadir pada kesempatan ini. Hadirin dan hadirat yang sama-sama berbahagia. Alhamdulillah wa syukurillah. Saya mengajak kembali senantiasa manjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena pada siang hari ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kesehatan, kekuatan, pertolongan, bahkan hidayah sekalipun, sehingga kita hadir bersama-sama dalam rangka menghadiri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kegiatan yang kita laksanakan pada siang menjelang sore ini, insya Allah senantiasa bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan taslim senantiasa kita sampaikan kepada seorang tokoh, seorang pemimpin, baik kawan maupun lawan telah mengakuinya. Seandainya hadir di tengah-tengah kita pada abad modern ini, di mana ekonomi tidak menentu, hukum kurang terarah, pemimpin kurang dipercaya, perpolitikan semakin seru, bahkan pembunuhan terjadi di mana-mana, maka kesemuanya itu bisa terselesaikan dengan baik. Tidak lain yang dimaksudkan adalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rilanti ri lebo'na iyewe tanaewe sebagai rahmatan lil alamin. Mancaji pammasewi ri lebo'na iyewe tanaewe. Sebahagian ahli tafsir mengatakan bahwa yang dimaksud rahmatan lil alamin di dalam ayat ini ada tiga penafsiran menurut sebahagian ulama. Magi Nabitta sallallahu alaihi wasallam ritellai rahmatan lil alamin, pammase ri lebo'na iye tanae? Yang pertama, nasaba Nabitta alena memettoha sebagai pammase ri lebo'na iye tanae. Maduanna, Nabitta sallallahu alaihi wasallam iyanaritu natiwirekki pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu akorangnge. Nenniya natiwiki matu lao ri pammasena, iyanaritu tamangengnge ri laleng surga pammasena matti, insya Allah. Inilah sebahagian makna daripada rahmatan lil alamin menurut sebahagian ulama. Pertanyaannya sekarang adalah, apa tanda-tandanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ritellai rahmatan lil alamin? Tanra-tanranna Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat, pammase ri lebo'na iyewe tanaewe. Sebagian ulama memberikan jawaban antara lain, makkeda iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam iyanaritu mancaji pammase ri lebo'na iyewe tanaewe, nasaba idi'na umma'na Nabitta de'na pappada-padaki sibawa umma-umma engkae ri olona Nabitta. Idi'na umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam de' napappada-padaki sibawa umma-umma engkae ri olona Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga tanranna makkeda de' napappada-padaki idi umma'na, umma-umma engkae ri olona Nabitta? Makkeda, iyaro idi umma'na Nabitta, narekko puraki pegau atassalang, puraki pegau dosa, iyanaritu de'na sillalona nacallaki. Iyakiya iyaro umma-umma engkae ri olona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko pegau'i seddi dosa, pegau'i pelanggaran, baik pelanggaran agama, apalagi pelanggaran negara, iyanatu silalona ripakennai paccallang pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Kenapa bisa terjadi seperti ini? Karena Nabi itu sebagai rahmat di atas bumi ini. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iti gare buktinna. Siaga egana tau rita tappa solla ri jae, moppang ri atassalangnge, pegau pelanggaran agama, kita masih lihat, masih dalam kondisi sehat-sehat walafiat. Ini menunjukkan bahwa umat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi sebagai rahmatan, pammase ri lebo'na iyewe tanaewe. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, makna daripada rahmat, pammase Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lebo'na iyewe tanaewe, makkedae iyaro umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko pegau'i deceng, de'na ripappada-padai sibawa umma engkae ri olona. Akkattana aga? Makkeda iyaro umma'na Nabitta, narekko deceng maelo napegau, nappai naniakeng maelo pegau seddi deceng, riukirenni seddi deceng pole ri Puang Allah Ta'ala. Inappaki nia pada-padanna ri lalenna essoe, wedding jaji onnang ele makkeda loka, loka mammaulu, meloka lao ri masigi'e mengkalingai sejarah-sejarahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda nigi-nigi nia untuk pegau seddi deceng, nappi riniakeng lolongenni seddi appalang, nia okirenni Puang Allah Ta'ala seddi deceng. Iyanna mua narekko ripegau'i iyero anu engkae riniakeng, iyanaritu engkai napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Iyaro tasseddie deceng nawalekki mancaji 10. Iyaro 10e weddingngi mancaji 100. Weddingngi iyaro tasseddie weddingngi mancaji 700. Bakka de gaga missengngi sangadinna appalanna sangadinna Puang Allah Ta'ala. Itulah sesungguhnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri lalenna iye masigie, alhamdulillah, ritai agak mewah iye masigie. Cantik ladde rita iye masigie. Sering saya lewat di depan, ih, ngeje bagus iye masigie. Iyana nakkatai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda nappi tonnia melo pegau seddi deceng nawalenni Puang Allah Ta'ala 10 deceng. Wedding napalleppi-leppi mancaji seddi deceng mancaji 100. Tasseddie deceng weddingngi napalleppi mancaji 700. Yakkeppaha weddingngi jaji degaga missengngi batasna sang appalanna sangadinna iyanatu Puang Allah Ta'ala. Ini masyarakatna Kalola, wedding jaji pura manenni massumbang ri lalenna masigitta. Tenna tetu egana, makkeda iya degaga bisa massumbangeng. Na tennia to je tu iya tu sumbangan duimi bawang de to. Tennia to iya tu. Makkeda iya degaga bisa kasi massumbangeng, Pak, mo maeloe wanre marejji to. Yekko degaga duita taisseng massumbangeng, mopi pikiratta tona. Ko engka kessi mallappo koro yolo, lokaki pada panitia nulle makessing kapa ko yakkai koe lolongeni appalang. Lebbi pi ko idi na makkai. Idi gere ro. Niga pi mappakkoro umma'na mi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi pemikiran itu juga merupakan pesumbangan. Iyero narekko misalnya maccecce iyero tukangnge, takko engka pangita jokka-jokka, pakassigare kiru-kiru itaro, lolong toki appalang. Niga mi mappakkoro umma'na mi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, apalagi narekko patama memani sumbangan ri lalenna iye masigitta e, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man bana masjidan lillah, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, riebburengi, ribangungengi matu ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala baitan, iyanatu bola kaminang makanja ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sining masalah malebbi engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya kemudian adalah, magi nappakkoro? Magi na idi narekko pegauki dosa ritunda paccallanna? Magai toi saba'na idi mi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko pegauki deceng idi tomi bana palleppi-leppi. Iyaro pake riolona ceddi napegau ceddi tomi nalolongeng. Yapa idi de nabasa ega. Itu pertanyaannya. Maka dijawab oleh seorang ulama yang bernama Asy-Syaikh Utsman Al-Khutawi. Aga jawabanna? Makkedai nasaba idi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam maponco umurutta. Na iya umma-umma engkae riolona Nabitta sallallahu alaihi wasallam temmaka lampena. Iyanaro saba'na, salah satu jawaban daripada ulama kita, makkedae idi na napalleppi-leppi, iyanatu appalanna nasaba maponco ladde umurutta. Iyakiya umma-umma engkae riolo Nabitta de nabasa lampe umuruna. Parekki seddi contoh. Biasa maneng riengkalinga melalui sejarah. Iyanatu Nabi Adam alaihissalam. Iyana bangsa lampe umuru'na. Engka makkeda riwayat lebbi 900 taung. Nabi Nuh alaihissalam 750 taung. Ya. Mattampa nasiaga bawang mo talinge. Yobbi ri agamana Puang Allah Ta'ala. Ya, siaga bawang 950 taung mangobbi mattampa, mobbiwi tauwe lao ri agamana Puang Allah Ta'ala. Di dalam riwayat, hanya orang yang beriman engka makkeda arua bawang lice'na. Arua bawang to mateppe, 950 taung. Iyakko to mapparenta mappakkue, siladdeki gorei, de gaga lo mengkalinga ada de bangsa susah penedding. Iyakko misalnya Petta Cama, makkeda akkamajaki paja, dega melo makkamaja paja. Makkedi Pak Desa tawajani pajata, dega melo. De bangsa susahna. Gangkanna iyato nasaba na termasuk Nabi Nuh alaihissalam. Nasaba de gaga umma'na melo talinge melo ri Puang Allah, Puang. Iyaro ummakku de namelo talinge, de namelo mengkalinga ada, tauno bawanni, Puang. Tauno bawanni. Tapi majaka apa ko seddi pemimpin, seddi to mapparenta, nello doangangngi masolang rakyatna. Pada-padanna Nabi Nuh ini contoh, contoh, contoh ini. 950 taung, engka makkeda arua lice'na, engka makkeda 80-na, engka makkeda 90-na. Iyalini tengnga-tengngae makkeda 90-na bawang to mateppe. Kira-kira ko tassiratu taung siaga bawang to mateppe? Ah, iyana sitongeng-tongenna iye. Malampe ladde umuru'na tauwe riolo. Iyakiya idi umma'na Nabitta de bangsa ponco'na. Iya todaro saba'na naripalleppi-leppi appalanna sininna amala engke ripigau. Coba gare, umma'na Nabitta siaga bawang tau umuru'na. Berdasarkan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkedai, "Likulli syai'in hasadun. Wa hasadu ummati baina sittina was sab'in." Likulli syai'in hasadun, iya manenna sewwa-sewwae engka maneng wettu asampakenna. Kuase? Engka maneng wettu engngalangenna. Iyaekiya wa hasadu ummati, na iya engngalangenna ummakku, umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, baina sittina was sab'in, pallawangenna 60-na taung na 70 taung. Jaji, ebara iase narekko genne'ni umurutta 60-na, siap-siapki. De supi tauriki de. Tapi yebara iase, yebara iotti, yekko utti atebbangenna natu. Ko genne'ni 60-na taung umuru'e, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yebara iase de natu namitta isampaki. De namitta. Apalagi ko pagawe. 60-na tau pensiun, loni pensiun, yarega pensiunni. Ekoni parellu riliseki umur, sisa-sisa umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 60-na tau. Iyekiya, iyaro riasengnge amatengeng de to tu pada-pada mi to macoae to maloloe. Buttinna bennengnge macoapi tauwe nappa mate, de gaga to mate ri lalenna babuana indo'na. De to gaga tau mate ri munri messuno pole ri babuana indo'na. Tapi ternyata berbicara masalah kematian, to malolo, to matoa, narekko narapi ajjalenna, pasti rialai pole ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyana umuru'e, sisa-sisa umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala perlu kita hargai. Talingeki aja na lino bawang yoppangi matteru. Lino bawang rilellu matteru. Nasaba iyaro narekko lino rilellu pade, rilellungi tu padi mabelai. Iye bara iwe pade rinungngi, pade madekkaki, itulah dunia. Degaga genne'na. Iya ko lino isappa degaga genne'na. Iyarekki seddi meloki dua, iyarekki dua meloki tellu, mappakkoni sipa'na rupa tau. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lalenna seddi hadis. "Lau kana li bani Adam wadiyani min zahabin labtagha lahuma salisan wala yamla'u jaufa bani Adam illa turab." Benneng ana' eppona Adam, termasuk kita semua yang hadir pada kesempatan ini. Riwerengngi dua lompo ulaweng. Ya, diwerengngi dua lompo ulaweng. Misalnya pada-pada bulu pattiro sompe. Yarengngi ulaweng mappakkoro dua loppona. Aga napau, labtagha lahuma salisan. Pasti iyaro tauwe mammenasai maelo pancaji tellu. Narekko genne'i tellu, maelo pancaji eppa. Genne'i eppa, maelo pancaji lima. Begitulah naluri manusia. Magapi pale iyaro tauwe napaja mammenasa, mammenasa, maelo tambai agaganna waramparanna ri lebo'na iye tanae. Makkani Nabitta, "Wala yamla'u jaufa bani Adam illa turab." Degaga wedding pennui babuata matu. Narekko tama'ni ri lalenna calori'na kuburu illa turab, sangadinna batu, tana mani. Iyapa tu tauwe napaja, maelo tambai-tambai agaganna, genne'ni matu seddi bolana, maelo pacai dua. Mattingka duani matu, maelo pacai tellu, desa waccaki, silakan. Desa waccaki makkeda, "Pak, engka aga-agata," de' masalah. Iyeki iye mancaji pappangajari. Apalagi ko anakta dua lice, wae, maja mega ladde, Bu. Elokki matu nana'e makkulia, massikola, ini sipa dua. Na de' mannasu monro baki ko bolae, mappatumpu lekke, de' gaga mulle kedo, macoa manenni. Akhirnya naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wala yamla'u jaufa illa turab." Degaga wedding pennoi babana ana' eppona Adam, sangadinna matu labu tana. Narekko ritimpuni sumpanna tana pole ri Pak Imang, samanna makkeda, "He, genne'ni tu. Wettummu ko lino degaga genne'na. Makkokkoe genne'ni. Ko itimpuni tana tellullebo." Gangkanna ri lalenna akorangnge narapi Puang Allah Ta'ala, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Jadi, iyatu narekko lokaki mita, biasa-biasa namalemme to mateki, biasa tu mancaji tradisi, malaki tana tellullebo napiang-piang. Sebenarnya ada maknanya, de' to maddempe bawang. Pak, iko idi kacue-cueki. Iti te mala tana maddempe, irempe toi. Padahal itu sesungguhnya ada makna yang terkandung di dalamnya. Ada hikmah-hikmah yang bisa kita tarik. Yaleng minha khalaqnakum. Pole koko iko tu mennang kipancaji, bettuanna iyaro idi iya manenna tauwe pole manengki ko tanae. Jaji iyaro ko irempe pammula minha khalaqnakum. Jadi saisamu iko rupa tauwe pole koko ri tanae pancaji. Wa fiha nu'idukum, nennia ripalisu metto ko matu ko tanae. Jadi poleki ko tanae, lisuki ko tanae. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nennia matu napatoki Puang Allah Ta'ala sibawa atuongeng laing. Iyaro dibaca. Jadi ko lokaki mita kuburu, lokaki mangantara to mate, ko malaki batu-batu ya minimal. Iyali pangaja we. Poleki ko tana lisu matokki, iya matu lisu tokka mappakoe. Iyaro yala pangaja bangsana ero. Hadirin yang berbahagia. Jadi, iyana rasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, iyaro idi umuru'na umma'na, iyanaritu kaminang maponco. Pallawangennami bawang na 60-na 70 taung, ekkoni monro maccenne-cenne umuru'na umma'na Nabitta. Wa qalilu yatajawaz, cedde'mi bawang ko engka pallawangetta lebbi pole ri iyaro umuru'e. Jadi ko engka 70 taung, lebbi pole 70 taung, 80-na taung, cedde mi bawang itu. Alena Aji Pama kulle ya. Manulle 70 ni tollo yase. Tapi alhamdulillah beliau masih sehat-sehat walafiat. Masih sehat. Tapi saya katakan bahwa iyaro sebenarnya narekko melo lisu pammasena Puang Allah Ta'ala seddie tau, de tu to lisu bawang. Iyakiya engka pappassadia, pappaddiolo nakiringekki Puang Allah Ta'ala. Engka sure nakiringekki Puang Allah Ta'ala melalui mulkul maut. Aga iyaro sure'na? Narekko duanrupani welua'e. Sure iyatu sure. Paiti, iyapi yaseng sure kongke misalnya SMS, iyatu saya anggap itu adalah SMS dari Allah melalui iyanaritu mulkul maut. Hadirin yang berbahagia. Jadi ko dua rupa di weluae, iyatu sure'na malakal maut. SMS na Puang Allah Ta'ala lao ri idi. Iyaro parengkalingae biasa de' namakanja. Eko engka anak tamewaki ada, po tamakatekki pole ambo, naseng dua seppe. Makatekki pole, naseng dua seppe, de' namakessing parengkalingae. Iyatu sure'na malakal maut. Sure'na na iyatu. Surat cintanya Allah kepada kita. Iyaro riolo biasa narekko to tudang, maeloki tettong, wah, tappa matteruki tettong. Tapi makkokkoe biasa narekko to tudang, meloki tettong, iyaro lecce yolo, poncitta yolo, nappa ulue. Iye sure'na malakal maut iye. Pasti engka mappakkoe? Pasti. Iye sure'na maneng iye parellu. Riolo makessing, olie maggette, makkokkoe mappuru-puru manenni, de'na gaga. Iyetu termasuk SMS-nya Allah melalui malakul maut. Ini perlu kita menghargai, mengisi sisa-sisa umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi narekko engka pagawe, pensiunni, ajana mega dikarang. Pa engka to wita iyaro pagawe naseng ko matu pensiunka, pa sitaung mani loka madare ko Mamuju. Makkedaka, ko loki loka madare ko Mamuju, ko mani tu pallawangiki sojo. Mateni. Nappi lolo ko maddare, iyaro makanja wettutta malolo, ebbu meni dare. Macuani nappa lo kejokka-jokka, engkana buana mutti, engka buana pawe, kita nikmati. Tapi pensiungi nappa lo ke mebbu dare, pekkoi carana kamase. Nirenrenni uttue, de' rulle. De' rulle. Jadi di sinilah sebenarnya seddi pammasena Puang Allah Ta'ala lao idi, makkeda engkana napalleppi-leppi. Iyanatu appalanna amala engka ripegau, nasaba magai Nabitta sebagai rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pada toha engka nabaca denre to mangajitta, engka seddi ayat maka, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Iyaro Nabitta rilantik toi ri lebo'na iyewe tanaewe uswatun hasanah, maelo ripancaji akkacuereng madeceng. Aganna Nabitta maelo riakkacueri, sininna ada-adanna, sininna pangkaukenna, sininna sipa-sipa'na, nasaba de'na gaga tau pura tuo ri lebo'na iyewe tanaewe, sangadinna Nabi Muhammad, iyanatu kaminang sukku ada-adanna, kaminang sukku pangkaukenna, apalagi kaminang sukku ampe-ampena. Niga iyaro? Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyena maelo riakkacueri. Inilah yang kita akan ikuti, yang sekarang kita selalu memperingati, namanya Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maelo yakkacueri, maelo yala contoh. Iyamiro bawang parellu ripapahangiki. Iyaro riasengnge makkacue, de'tu naiya manenna pangkaukenna Nabitta wajib maneng yakkacueri, de'. Engka kedo-kedona Nabitta, engka pangkaukenna Nabitta, iyanaritu idi'mi bawang alenami Nabitta wedding pegau'i. Artinya wajib ri sesena Nabitta, iyakiya ri umma'na sunna. Iyakiya engka to salah suretta, wah, sininna iyaro anu napegau'i Nabitta, maelo napegau persis apa yang dilakukan oleh Nabi. Iya engka mega makkokkoe. Gangkanna iyaro naseng Nabitta mappake mabbaju pute. Jadi mega tu makkokkoe mabbaju pute. Jadi nigi-nigi to de' nabbaju pute, berarti pegau seddi anu baru, yasengngi bid'ah. Narekko bid'ah ripegau, berarti anu pusa. Sininna anu pusae tama maneng ri lalenna ranaka. Magi nasaba melo pegaui persis apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasa ki mita to majjanggo. Engka to tu kere tu janggo e. Tapi de' usenggoki de'. Iya de' sama to majjanggo, tapi ukellui. Magi kellu janggoku nasaba bineku sendiri majaka ni to majjanggo legai. Jadi ko beneta naccaccai ya talekkai. To beneta makkeda talekkani iyetu janggota, summita pagala-galai sedding coddo bawaki. Iya, iya. Engka to majjanggo nasaba naseng sunnahna Nabitta, wajib diikuti. Bahkan saya pernah dengar salah satu teman makkeda naseng nigi-nigi to majjanggo ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala silampa bawa janggona, matu rijempui bidadari 60 nanti di hari kemudian. Napi silampa iye. Jadi ko makkedaka Muhammad ega patu dullena essaui. Iye ko mabboroni pada arue, kira-kira siaga na bidadari matu jeppuki. Tapi iya, iyewe sunnah, sunnah ya, sunnah. Tapi tidak dilarang. Loki majjanggo silakan. De' to melo majjanggo silakan. Tapi aja to makkeda iyaro janggo e wajib. Uppanna de' to majjanggo, pekkogi narekko de' metto gaga. Aga lo dipiara? Ipiara sitellu lampa kasi narekko lariki duille bilangi. Apalagi ko janggo 17 Agustus. 10 bapi itu janggo nalari wedding dibilang. Artinya apa? Bahwa iyero pangkaukenna Nabitta de' to tu naiya manenna wajib riakkacueri. Engka iyero amalanna Nabitta, wajib ri Nabitta, iyakiya ri umma'na sunna'ni. Kega iyero naseng Nabitta? Salatun hunna alayya faraidun wa hunna lakum tatawwun. Engka naseng tellu amalan napegau Nabitta, wajib i ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyakiya sunna i ri sesena umma'na. Pega iyaro? Nomoro seddi salatud duha. Jadi iyatu sempajang duha e wajib ri sesena Nabitta. Iyakiya sunna i ri sesena umma'na. Bettuanna, narekko idi umma'na de' to massempajang duha, de' to namanjadi masalah. De'mi gaga appalang rilolongeng, tapi ko de' naripegau, de' to naricallaki. Iyaro yaseng sunnah. Nawakkaro caritana. Sempajang duha. Makkeda duang rakassi kurang-kuranna, siaga mulle pegau. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, engka tu amalanna Nabitta, iya tepakkette iya, sempajang duha. Makkeda, iyaro wettunna sempajang duha, Ustaz. Makkeda, iyaro ga ipegau e tengnga bennie. Kebure ro taneka, makkeda, sempajang duha, tette siagi ipegau ko wenniwi. Maka tanranna de nakkeda sempajang duha iya. Makkeda ke sempajang duha wenni. Iya ko sempajang duha itu mappammula ele. Kalau sekarang saya lihat jamnya 6.45 itu sudah masuk waktu duha. Sampai sebelum masuk zuhur, iya tapakkette iya. Masessai peneddingnge, marejjingngi atutungengnge, padangkang iyanatu cappu modala'e monro inrengnge. Tapakessing sempajang duhata, sempajangta kessingi. Insya Allah de gaga tau kasi-asi narekko napakkette ipakanjaki sempajang duha. Yakin dan percaya. Makkeda paddoangenna desi apalai. Ello doanni baka Puang Allah Ta'ala. Walaupun ada doanya memang tertentu. Antara lain makkeda, "E Puang, narekko engki dallekku ri langie panonnorekka Puang. Narekko engki dallekku ri tanae patomporekka Puang. Narekko engki dallekku mabela tapacawekekka Puang. Narekko engki dallekku iyanatu hara tapahallalakekka Puang. Narekko engki mabela tapacawekekka Puang." We, kessippa paddoangenna iya. Yekko de yapala bahasa raja'na, yang penting bicara ugi, yang penting ipahami. Ini salat duha itu merupakan sunnah Rasulullah. Wajib iyanaritu ri Nabitta, iyakiya sunnah ri umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, wan nahru, akkarobangnge. Jadi biasa ki makkaroba ko sula hajiwi, iyatu akkarobangnge wajib ri sesena Nabitta. Iyake ri umma'na sunnah. Jadi narekko engka tau tame sula haji, maka dia de gaga issa makkaroba aja'na. Tapi ko engka pekkogi carana engka wedding akkarobang. Jadi iya karoba. Kemudian yang ketiga salatul witri. Sempajang witri. Bettuang sempajang witri, sempajang cumpaling. Minimal iyanatu sirakang. Iya ko sempajang witri ki, pura ki massempajang isya, sempajang witri cumpaling. Bisa dua tambah satu. Bisa tiga langsung, dan seterusnya. Yang penting cumpaling. Iyena sitongeng-tongenna amala'na Nabitta, de'na engka natettangi bangsana iyewe, iyanaritu sunnah iri umma'na Nabitta, iyeke wajib ri sesena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, akhir-akhir ini, marak kita lihat di tengah-tengah masyarakat, terutama dalam hal perbedaan-perbedaan perhati dalam hal agama, perhati-perhati dalam hal ibadah. Ia perlu saya sampaikan kepada kita semua hadirin yang berbahagia. Jadi, iyaro narekko terjadi perbedaan pendapat, perbedaan aliran, perbedaan ini dan itu, aja mo tappa dipasali tauwe. Ai pasali tauwe. Perlu kita teliti dengan baik. Nasaba iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, perbedaan itu sesungguhnya bukan terjadi pada saat sekarang ini. Iyekiya ri wettunna mupa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, perbedaan pendapat, perbedaan pemahaman itu sudah terjadi pada masa Nabi. Apalagi setelah Nabi wafat. Narampe Nabitta makkeda, "May ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan katsira." Nigi-nigi tau tuo ri munrikku, ri munrinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, bettuanna ri munri lisuna, ri pammasena, fasayara ikhtilafa katsira. Musti naitai siagae egana assisalapaheng maega. Tetapi Nabitta, kalau menghadapi perbedaan seperti itu, dia menyelesaikan dengan baik. Ini saya kira salah satu contoh uswah. Saya berikan contoh. Biasa riengkalinga Sahabatna Nabitta Abu Bakar sibawa Umar bin Khattab. Masalana sempajang witirie. Iyero Abu Bakar iyanaritu massempajang witiri iyolo nappa matinro. Karena boleh jadi dia masih mau melanjutkan salat sunat-sunat yang lain. Nasaba iyaro idi ipahangnge makkeda iyaro sempajang witirie pattutu'na sininna sempajang sunnae. Iyakiya Abu Bakar saya kira masih mau melanjutkan salat sunnah yang lain. Jadi iyewe Abu Bakar massempajang witiri yolo nappa matinro. Iye tosi Umar bin Khattab matinro yolo nainappa iyanaritu moto massempajang witiri. Gangkanna dua permasalahan ini diperhadapkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata aga jawabanna Nabitta? Makkeda iyaro Abu Bakar, saba'na massempajang witri yolo nainappa matinro karena kehati-hatiannya. Yakkammenni matu, de' nassempajang witri nainappa matinro, na de' nanoto matu massempajang witri. Iya tosi Umar bin Khattab, karena memang umurnya sedikit lebih muda dan dia yakin, makkeda de' pasti matu motoka massempajang witri. Jadi apa artinya? Bahwa kedua masalah ini sesungguhnya tidak ada yang salah. Jadi aja tatu salah, maka iko salah ko. Ai. Contoh lagi. Ini selalu saya angkat di mana-mana. Iyaro makkokkoe, biasa rita ri siaga-agana masigi, termasuk di Sengkang. Engkana makkokkoe de'na namelo majjama narekko pura massempajang. Bukan saja waktu corona ini, bukan. Bahkan sebelumnya, de'na melo majjama narekko purai massempajang. Nasaba iyaro naseng de' nengka napegau Nabitta, dan itu merupakan bid'ah. Satu perbuatan yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah dan tidak ada dalilnya dan dasarnya berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, saya telusuri beberapa kitab-kitab. Ternyata memang iyaro haddese'na makkeda nigi-nigi tau ko pura massempajang majjama de'ga ilolongeng haddese'na. Tetapi hadis yang berbicara tentang berjabat tangan, apakah itu sebelum salat atau sesudah salat, atau ketika kita bertemu dengan sahabat-sahabat kita, maka di situ sesungguhnya ada jabat tangan. Aga dalelena? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yaftarika." Jadi, iyana dalelena, de' namagaga majjamaki narekko puraki massempajang. Makkeda Nabitta, de' koromai dua selleng. Siruntu pada buranena iya dua, siduppa pada buranena iya dua, nainappa majjama, illa ghufira lahuma qabla an yaftarika, sangadinna riaddampengeng iya dua dosana riyolo temmassaranna iyaro tauwe. Itu kanja'na. Jadi narekko puraki massempajang, majjamaki sibawa selessuretta, apalagi ko ipoi maka taddampengekka. Makkeda Nabitta, iyatu tauwe riaddampengengngi dosana riyolo temmassaranna iyaro todoe iyanaritu majjama. Itu kanja'na. Apalagi de'na engka toni iruntu makkokkoe, de'na namelo mello dua secara berjamaah, de'na lo makkai limanna. Sia? Biasa to mappakkue, biasa mariolo tudang, tapi saya tidak mengatakan itu salah, ndak. Biasa mariolo tama sigi, alena ecce yolo. Iyekko mabbapurani massikkiri Pak Imang, meloni mello dua tettongi, tau matteru messu ko masigie. Saya tidak mengatakan bahwa itu salah. Tapi di pihak lain mengatakan maka de'gaga dalelena, de'gaga. Padahal kalau kita membuka literatur Islam, di situ dijelaskan bahwa ma yajtami'u mala'un wa yad'u ba'duhum wa yu'amminu sa'iruhum illa ajabahumullah. De' koromai tau maddeppungeng, segae tau maddeppungeng, pada-padanna idi ko masigie. Wa yad'u ba'duhum, mello doangngi saisanna mennanro, wa yu'amminu sa'iruhum, nenniya sininna anu engkae hadere makkami manengngi, makkeda amin, amin, amin. Iyaro paddoangeng engkae nabaca to mabbacae, makkedai illa ajabahumullah, sangadinna ritarimai paddoangenna pole ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko engka to makkeda de gaga doa secara berjamaah, pura tanai, karena itu juga sahabat saya, maka magi de to melo-melo doa secara berjamaah. De to melo makkai limatta, narekko melo doaki, maka de yakkamenni iya melo doa, alena lainna lo iya laitto. Nasaba alena paggalu tikkai melo doangi, melo bosi. Iye tosi iya nasaba tanniaka iya misalnya paggalu, tannia bosi wellau, tapi meloka tikka supaya manyameng-nyameng yola lalengnge. Tapi saya mengatakai, tannia anu ero, tannia dalil, lesanna ero, tannia dalil. Hanya sekedar ya menjawab saja pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Inilah sesungguhnya yang banyak kita lihat pada saat sekarang ini. Oleh karena itu, pertanyaannya kemudian, magi namaega perbedaan-perbedaan pendapat, khususnya dalam hal praktek-praktek ibadah yang terjadi pada saat sekarang ini, maka ada dua jawaban paling pokok yang saya ingin sampaikan dan sebagai penutup pada pertemuan kita ini. Yang pertama, magi saba'na namaega ladde ni je rupanna ibadah-ibadah, praktek-praktek ibadah biasa rita. Magi nantanna ceddi na bawang. Pusi bawaki seddi, iye salah, iye salah, iye salah maneng. Apalagi bid'ah, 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 de na gaga tuju pegau. Nasaba iyaro haddese'na Nabitta, iyaro sahabat e tarima haddese pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sahabat yang berbeda, tempat yang berbeda, waktu yang berbeda, maka pasti akan terjadi perbedaan pemahaman. Mereka jadi contoh. Biasa narekko majjenneki, wekka siaga bissai iyaro limae. Nulle engka makkeda wekka tellu, engka to makkeda wekka dua, engka to makkeda wekka siseng, pega natuju. Ternyata kita telusuri semuanya benar, tidak ada yang salah. Iyaro pammulangnge hukunna wajib. Iyaro maduae hukunna sunna. Iyaro wekka tellue sempurna, sukku. Ternyata setelah kita lacak hadis ini, iyaro wekka siddimi bawang nabissa semua anggota wudu, hadis ini berasal dari sahabat Nabi Ibnu Abbas. Jadi iyaro Ibnu Abbas biasa naitai ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sisemmi nabissai semua anggota wudu. Iya tosi Abdullah bin Umar, biasa naita Nabitta wekka dua, nabissai limanna, nabissai rupanna, nasapui ulunna, nabissai ajena. Iya tosi Utsman, biasa naita Nabitta wekka tellu, nabissai limanna wekka tellu, rupanna wekka tellu, kemudian ajena wekka tellu, dan seterusnya. Jadi ternyata setelah kita telusuri, ternyata siseng wekka dua, wekka tellu, iya manenna de gaga salah. Oleh karena itu, ko mitaki praktek ibadah, boleh jadi berbeda praktek ibadah yang kita lakukan dengan sahabat-sahabat kita seiman dan seislam, aja namagatti passala tauwe. Aja passala tauwe. Nasaba iyaro tadi wedding jaji engka dasarna. Engka dasarna. Iya terakhir, biasa wita. Biasa ko tamaki seddi masigi, ko takabbereki, biasa engka to pole, makkeda Allahu Akbar. Wah, nasappai aje yawa. Nagaru aje, loi pasideppei. Bahkan merapatkan bahu dan merapatkan kaki. Karena dia beranggapan bahwa tau de massempajangnge de napasideppei salangkanna, de napasirapekengngi ajena, iyanatu de nassa sempajanna. Padahal yang diperintahkan sesungguhnya Nabi ialah meluruskan saf. Itu yang diutamakan, meluruskan saf, tania merapatkan dan merapatkan bahu dan kaki. Iya parellu maneng kita gali seperti ini. Oleh karena itu, saya berwasiat kepada diri saya sendiri, kepada kita semua, bahwa melalui peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang setiap tahunnya kita laksanakan, tidak lain kecuali bagaimana kita bisa mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maelo rakkacueri, pega yakkacueri, termasuk werekkadanna Nabitta, termasuk pangkaukenna Nabitta, bahkan termasuk sifat-sifatna Nabitta. Iyaro Nabitta sifat-sifatna, narekko engka nacacca de nataguri te, maka ucacca iyatu. Termasuk bainena, narekko mannasui Nabitta, masnasu bainena, na de napojiwi iyaro nasu-nasunna bainena, de nanrei, de nanrei, de namega napau. Yaku idi bineta Muhammad. Lakkaitta misalnya, narekko yannasungengngi de napoji, ega pa napau. Ini bagaimana kita bisa mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari berbagai aspek kehidupan kita, apakah dalam rumah tangga atau di luar rumah tangga. Ini wajib kita ikuti semampu mungkin. Saya kira inilah mungkin yang saya sampaikan melalui kesempatan ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.